Gran Encuentro de Acción de Gracias por 49 años de aniversario de la llegada del Evangelio a la comunidad de Amolá Casalón. Lugar, Amolá Poloquís, Parroquia Cacha, Cantón Riobamba, provincia de Chimborazo. Fecha, 14, 15, 16 de agosto, kay 2026 watapi. Invitados, tukuy Cachamanta Iglesiakunata, Cacha Huaxi, Cachatún San Francisco, Pucaraquinche, Cacha Obraje, Cacha Poselí, Cacha Panadero, Lima Pamba, Quera Cuatro Esquina, Cruzada Hualiquís, Cochaloma, Murugallo, Verdipamba, Machángara, Chilpalá, Gaubú y Yaroquies, San Vicente, chay wawqikuna panikunatami convidanchik. Villa llaqtamanta iglesiakuna, Iglesia Grey de Dios, Jesucristo Libertador, Redil de Cristo, Getsemaní, Refugio de Dios, Corderito, Nueva Jerusalén, Achigñán, Jehová es mi pastor, Redemidos en Cristo, tukuy shuktik iglesiakunata. Comunidad pushaqkuna, Amulá Casaloma, FECAIPAC, Junta Parroquial, Tenencia Política, Cooperativa Fernando de Aquilema, Iglesias Unidas, Consejo Pastoral, Copaique, Composiet, tukuy chay wawqi autoridadeskunatami shuyakushun chay sumaq tantanakuypi. Diospaq shimita wayshaq wawqikunaka kay wawqikuna, Pastor Pedro Valdés, Pane Esther Guaranda, Guayaquil llaqtamanta, Pastor Pedro Horta, Consejo Pastoralmanta, Copaiquemanta, Composiesmanta, chay wawqikunami Diospaq shimitaka willakunkakuna. Maytatik shamuna kanka chay sumaq tantanakuymanka, Quitomanta, Villa llaqtamanta, shamushpaka Cooperativa Rey Cachata hapishpa, Amulá Poloquisman chayachimunkallami. Guayaquil llaqtamanta, Cuenca llaqtamanta shamushpaka, Cooperativa 2 de Agosto, Amulá Poloquisman apay nikpika chayachimunkallami. Chay sumaq tantanakuypika, Grupo Los Andes, compañakunka kallarimanta tukurinka horaskama. Transmisión, La Voz de Huilcarema y Casa Musical Valdés, tukuy shuktik mama llaqtakunaman. Colombia, Venezuela, España, Estados Unidos, tukuy chay llaqtakunapi uyapankichik y rikupankichik. Shinaspaka, tukuykunata chay sumaq tantanakuypi shuyakushun.